yawng Karai Kasang a chyeju npu hta ngwipyaw nga mu ga. KBC muna gyit hkai, dai ganghkau kaw na, anhte Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la na ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Dai ni anhte jawm n-gun la na Karai Kasang a mungga npawt chyum daw hpe hti na re ai. Hpaji ningli laika daw kaba 9 kaji 11, 12 hpe shawng hti na nngai. Bai, jan a npu e mada yu yang, gat lawan chye ai majaw sha gat shingjawng dang ai n rai, n-gun ja ai majaw sha hpyen majan dang lu ai n rai, hpaji byeng ya majaw sha sha hpa lu ai n rai, chye chyang ai majaw sha sutgan lu ai n rai, maka kumla pru ai majaw sha myi man pa na n rai, aten ladaw hte ang wa ai hte maren, shanhte mahkra a matu byin ang wa ai hpe ngai mu nngai. Kaning rai nme law, shinggyim masha gaw shi a aten ladaw n chye nga ai, anga ni gaw n hkru ai bek hta chyat nga ai hte, u ni gaw mahkam hta shang ai zawn, shinggyim masha ni gaw byin ang ai n hkru ai aten hta n dum shami e shang malu nga ma ai. Ndai hpaji ningli, sara wa ka da ai hpaji ningli a lam anhte law law hti ga, chye ngut chyalu lam ni re ai. Ga shadawn nga ga nga yang, hpaji ningli laika gaw anhte ndai jan a npu e galaw ai lam ni mahkra hpe shi ginchyum yu dat ai shaloi gaw, kaman lila re ai nga i, nbung hpe hkan shachyut ai lam re nga zawn re ni, lang hte lang tsun ai, laika ka sara langai mi tsun ai gaw, 30 jan lang tsun da da, dai kaman lila, kaman lila ngu ai hpe e, dai hku tsun da. Dai hta sha n-ga, hpaji ningli laika ka sara wa tsun da hta e, anhte matsing la na, chye la na zawn re ni law law, hpaji ga ni lawm ai hpe mung anhte yawng chye sai re. Anhte shinggyim masha a wenyi gaw, anhte si wa yang gara sa du sat du, meng a wenyi gara sa nga hpe shi myit yu ai lam ni hpe e ka da, marai langai sha yup yang katsi ai, marai lahkawng masum ndai magam bungli shachyen shaja ai shaloi myit hkrum ra ai lam ni, ya byin nga ai lam gaw lai wa sai aten byin nna, ya bai byin na lam ni, shi sawn shachyaw da hpaji ga, rai na she, shi hte shi du hkra ladaw nga ai, htuk manu ai aten nga ai ngu ai lam ni hpe e, hpaji ningli sara wa gaw grai anhte hpe e, manu mana sung ai, dam lada ai hku nna tsun da lam hpe anhte yawng chye nga, n-gun la nga ai lam ni re ai. Dai ni kalang mi bai anhte jawm myit yu na matu, jawm n-gun la na matu, ngu di na, mi hti sai ndai daw kaba 9 kaji 11, 12 hta yu ai shaloi mung, anhte a prat hta, dai ni langai hte langai a dinghku hta, asak hkrung lam hta, mungdan hta, uhpung uhpawng hta, anhte hkrum ai lam ni hte shingdaw yu mai nga ai lam ni nkau mi nga ai, ngu nna mu mada ai re. Dai hta e, hpa baw hpe shi tsun mat wa ta? Jan a npu e mada yu yang da, gat lawan chye ai majaw sha gat shingjawng dang ai n rai, nga na shawng tsun ai. Anhte mungkan a masa, kaja wa byin da masa ni hte myit yu shingdaw nna maram yu ai shaloi gaw, gat lawan ai wa gaw gat shingjawng poi dang na ngu ai gaw, ndai gaw hkrak tup re ai, jaw ai mahtai re. Rai timung, n re ai lam nkau mi nga ai hpe anhte hpe shadum da, dai hpe e mu lu ai re. N-gun ja ai majaw sha hpyen majan dang lu ai n rai. Ya, dai ni masha n-gun i, bai na she jak laknak n-gun ja ai wa gaw, hpa n-gun n ja ai laknak n grung ai wa hte shingjawng yang kadai dang na re, kadai dang taw nga ai, anhte yawng chye ai re ai. Rai timung, n byin lu ai lam nkau mi nga ai hpe e, shi anhte hpe shadum taw nga ai re. Hpaji byeng ya majaw sha, sha hpa lu ai n rai. Sha hpa ngu ai hpe, kaga lam ni hku na mai lu ai, hpaji byeng ya hku na mai lu ai, rai timung, ndai lam langai sha re ngu ai hku na n re ai hpe, anhte chye lu ga ai re. maka kumla pru ai majaw sha myi man pa na n rai. Maka kumla nkau mi a grai kam na zawn n re, maka kumla shingni hpring ai i, rai timung, de a majaw sha n re ai da. Hpa baw naw nga a ta, ngu ai hpe shi shachyen ya shaloi gaw, aten ladaw hte ang wa ai hte maren, shanhte mahkra a matu byin ang wa ai hpe ngai mu nngai da. Ndai hpaji ningli laika ka sara wa gaw shawng daw de shachyen ya, hkawhkam re da, hpaji grai chye re da, shi ram chye n nga nga da, i, anhte yawng shi na lam background ni yawng anhte na ga sai, chye ga sai re, shi mu ga ai kaw e, mayat tsun ai hte maren, shi hte shi theory ni nga ai rai timung, n re ai lam ni nga ai da. Dai gaw hpa re i, dai n re ai lam ni hta e shi tsun ai gaw, aten ladaw hte ang wa ai hte maren ngu ai hpe e tsun ai. Aten ladaw, time, English Chyum laika kaw yu ai shaloi, langai mi hpe gaw chance nga na i, ndai anhte ahkaw ahkang ngu na i, ndai byin ang ai lam ni nkau mi hpe shi tsun nga ai hpe e, anhte mu lu ai re. Dai re majaw, ndai kaw e, anhte myit yu ai shaloi, kaja wa ma anhte laika grai ram ai, grai byin ai, sampoi htai yang hkrak anhte rai na re ngu kam da ai rai timung, kalang lang kashawt kataw di na, awng ai jahpan hta n lawm wa ai zawn re ni, myit mada da ai mahtai n lu ai zawn re ni, anhte kaw e, shani shagu na asak hkrung lam kaw e hkrum nga ai gaw, hpaji ningli laika ka sara wa tsun da ai hte nau n shai nga ai, ngu ai hpe anhte wa maram lu le i. Dai hte maren kalang lang gaw anhte grai ndai mahku yu ngwi shingni hpaji ni grai kung ai ngu ga shadawn, anhte buga hkan e hkaw ya shingjawng ai zawn re, mahkawn shingjawng ai hpe e wa shingran dat yu yang, grai shaman da na manu mana ram dik htum re ai, gawdin shingjawng ai hku mi anhte myit yu tim, shi byin da masa byin ang ai lam ni, nkau mi n htuk n manu dat ai lam ni byin wa ai shaloi e, myit da da ai, myit da ai, anhte myit mada da ai mahtai ni hpe n lu ai lam ni hpe e, anhte mu ga ai re. Dai hpe hpaji ningli sara wa gaw, shi aten hte shi a byin ang ai, ang wa ai lam ngu ai hpe e, anhte hpe e tsun nga ai re ai. Dai hku nga yang, anhte myit yu mai nga, nang de e maga mi hku na gade mi shaman da timung, n byin na re majaw, anhte n shaman sa na i? Ngu ai lam ni hpe anhte bai myit yu mai nga. Gade laika hti tawn tim aten n ang ai re majaw, shi hte shi chance n nga ai re majaw, anhte byin ang ai lam n byin ai re majaw, anhte n shaman sa na i? Ngu ai lam ni hpe anhte wa myit yu shaloi, n re ai. Hpa majaw dai hku tsun lu a ta? Ahkaw ahkang gaw marai langai mi a matu hpaw da ai ngu ga, grau shaman da nna, grau kung kyang hkra anhte shajin da ai wa hte, le ahkaw ahkang hpe sha la taw ai wa hte kadai lu na, ngu ai hpe anhte yawng chye nga chyalu, hkawn hkrang chyalu rai nga ga ai re ai. Dai re majaw, anhte ndai kalang lang, ndai hpe hti nna, ndai hku sha anhte chye na dat ai shaloi gaw, hpa n shaman ra ai, hpa n galaw n shajin da ra ai rai timung, byin wa na re ngu na zawn zawn, ndai hpe e chye na na zawn zawn, anhte dai hku mu mai, mu mada mai mat ai re ai. Dai hku chyawm e gaw, hpaji ningli sara wa gaw n ngu da ai re ai, ngu ai hpe anhte chye na lu ga ai. Dai hta sha n-ga matut nna hpa baw naw tsun a ta? Kaning rai nme law, shinggyim masha gaw shi a aten ladaw n chye nga ai. Anga ni gaw n hkru ai bek hta chyat nga ai hte, u ni gaw mahkam hta shang ai zawn, shinggyim masha ni gaw byin ang ai n hkru ai aten hta n dum shami e shang malu nga ma ai. Masa ndai hpe anhte chye sai. Dai a majaw, dai a majaw re ai mung chye sai. Rai timung, gara ten kaw byin na wa gaw anhte n chye ai re da. Ndai kaw chyawm e gaw, anhte kaning rai nme law nga na, ndai daw kaji 11 hte daw kaji 12 hpe matut da rai timung, English laika kaw yu ai shaloi gaw, moreover nga i, moreover nga gaw anhte dai hta sha n ga ngu i, dai hta kaga ngu nna anhte chye na na ga si, dai hku gali galai lang da hpe mu lu ai. Dai gaw hpa baw hpe tsun, ndai anhte shaman shakyang da ai, kung kyang ai, n-gun ja ai, dai shingni hte hpring ai lam ni galaw da tim n mai byin ai sha n ga, anhte nan nan shawng daw de hpa byin na re n chye ai majaw da, anhte nan nan kanaw ai lam ni nkau mi hpe bai tsun da. Shaman da ai, galaw da ai, hkyen da ai rai timung, anhte galoi hpa byin na re n chye ai majaw, anhte gaw da nga ni gaw, nang gaw byek nga ka da, byek nga hpe bai yu ai shaloi gaw, ndai sumgawn ni nga paik ni hpe tsun ai rai nga, paik kaw e nga ni, sumgawn kaw e nga ni dau ai zawn, u mahkam hta u ni shang ai zawn, anhte shinggyim masha ni mung, anhte byin ang ai n hkru ai aten hta n dum shami e shang malu nga ma ai, nga tsun ai. Anhte shinggyim masha ni n chye re majaw, n kaja lam de, n hkru ai lam de, anhte sa chye nga ai lam hpe mung matut nna hpaji ningli sara wa gaw tsun da ai re ai. Dai re majaw, anhte bai yu ai shaloi gaw, ndai hku, ndai Chyum daw hpe e lahkawng hti dat ai shaloi gaw, hpa n shaman timung aten du ai shaloi, ahkaw ahkang lu ai wa gaw grau awng dang na re ngu na zawn zawn rai timung, n re ai. Bai na she, anhte nan nan ndai hpe e, anhte kanaw chye ai, myit ra hku na sa chye ai lam ni hpe mung, anhte hpe e, shadum da hpe e, anhte mu lu ai re ai. Dai shaloi gaw, anhte yu ai shaloi e, hpa baw mu lu a ta? Shaman shakyang da nna, n-gun jahpring da ra ai, jahting da ra ai, ya anhte mungdan gaw gap ai lam mi nga nga, prat gaw gap ai lam mi nga nga, tinang lama ma hpe galaw na hkyen ai shaloi e, n hkyen ai sha galaw ai hta, hkyen ai galaw ai gaw grau na awng dang nga ai. Hkyen timung, jahting da timung, anhte byin wa yang she byin wa ai. Dai gaw hpa majaw ta nga, aten ahkying hte ang wa ai aten ngu ai hpe anhte hpe e hpaji ningli sara wa gaw. Dai re majaw, kalang lang anhte grai hkum tsup hkra hkyen da ai rai timung, n byin wa ai aten ni mung nga chye ai re ai, ngu ai hpe mung anhte hpe e myit shajin da lu na matu tsun dan nga ai re ai. Kalang lang gaw anhte gaw tinang a myit hte hkawm sa nna, tinang a shadu ai, tinang a machye machyang, tinang a mahkyen hpe kam nna hkawm sa shaloi gaw, u hkam ai mahkam hta ndai nga ni sumgawn hta dau ai zawn, anhte mung n hkru n hkra gaw dau ai re majaw, anhte gaw tinang a myit n mai machyu ai lam hpe mung hpaji ningli sara wa gaw dai hpe tsun da nga ai re ai. Dai hte maren sha, anhte yu ai shaloi e, hpaji ningli sara sha n re, Shakawn Kungdawn laika kaw mung anhte mu lu ai, Ga Shagawp laika hkan e mung mu lu ai, Ga Shagawp laika daw kaba 16 kaji 9 hpe hti ai shaloi ndai hku nga ka da hpe anhte mu lu ai re. Ga Shagawp laika daw kaba 16 kaji 9, masha gaw tinang sa wa ai lam myit yu timung, Yehowa gaw shi a lagaw hpe htawt shangun wu ai. Kaja wa masha gaw tinang sa wa na lam myit yu ai, jaw ai, myit yu ai, galaw ai, jaw ai. Rai timung, anhte dum ra ai gaw, lagaw htawt shangun ai gaw, Yehowa Karai Kasang re ai, ngu ai hpe tsun da lam hpe anhte na lu ai le. Hpilipi laika daw kaba 2 kaji 13 hta, Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 13 hta, kaning rai nme law, galaw mayu ai myit rai timung, galaw lu ai lam rai timung, Karai Kasang gaw shi a sharawng awng ai a marang e nanhte hta shachyen da myit dai. Galaw mayu ai rai timung, galaw lu ai atsam rai timung, Karai Kasang gaw shi a sharawng awng ai myit hte anhte kaw e shachyen da ya ai, ngu ai hpe e anhte chye lu ai re. Mi ndai hpaji ningli sara wa tsun ai hte maren, anhte ndai, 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 ndai jahkum da, ndai, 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 ndai galaw da, ndai, ndai, ndai jahting da, rai timung, shi aten hte shi a byin ang ai masa ang ai shaloi re majaw, anhte kaga n hkyen ra na n re ai, kaga anhte hkyen ra, n hkyen ai hte hkyen ai nga yang gaw, yak wa ai nga tim pyi hkyen ai wa gaw, yak ai hpe tawt lai lu na, dai masa ni hpe anhte hpe chye shangun ai, gade hkyen nna gade aten mi ang wa timung, anhte myit ai hku anhte sa yang, naw shut ai nga hpe ma shadum da hpaji ningli sara wa gaw. Dai re majaw, anhte hpe htawt shangun ai, galaw mayu ai myit bang ya, galaw lu ai atsam jat ya, galaw lu ai lam hpaw ya gaw, Yehowa Karai Kasang rai nga ai, ngu ai hpe e, kaga Chyum laika ni law law ndai ga maw, kaga ndai Chyum daw ni hta mung anhte law law mu lu ai re. Dai re majaw, Shakawn Kungdawn laika hta daw kaba 37 kaji 5 hta anhte hpe e, Shakawn Kungdawn sara wa gaw hpa baw tsun da a ta? Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na re ai, ngu ai hpe e, anhte hpe e tsun nna n-gun jaw da ai gaw, hpaji ningli sara wa a ningmu, ga shagawp sara wa a ningmu, kasa Pawlu a ningmu, Shakawn Kungdawn sara wa a ningmu yawng gaw langai sha re. Anhte shinggyim masha hku nna chyawm e gaw, tinang galaw ra ai hpe galaw na, hkyen na, hkyen da hte maren shakut shaja na, de a anhte n dang di ai daw hpe nga ai. Shabyin ya daw gaw anhte n dang di ai re. Hkyen na daw anhte mai hkyen ai. Shabyin ya ai daw Karai Kasang a daw re ai. Dai lam hpe dum na matu hpaji ningli sara wa tsun da hpe e, dai ni anhte jawm n-gun la re. Dai re majaw, anhte a asak hkrung lam gaw gap ai, anhte a nawku hpung, anhte a uhpung uhpawng, anhte amyu mungdan gaw gap ai lam hta, anhte hkyen ga, shaja ga, jahting ga, galaw ga, hkyen ai hte maren, masing gran da hte maren anhte shakut ga, rai na, anhte shakut ai hta Karai Kasang shabyin ya na re, ngu ai hpe e anhte hkrak sha kam ga, shabyin ya lu ai daw chyawm e gaw Karai Kasang a daw re ai. Dai re majaw, anhte a daw, hkyen ai, hkyen ai hte maren galaw ai, dai hpe e anhte shakut shaja nna, Karai Kasang hpe ap da, Karai Kasang hpe kamsham let, anhte asak hkrung sa wa ga law, ngu di na, n-gun la ga ai re, Karai chyeju kaba sai law.